Unyulo lomasipala lusondele kwaye kubonakala iingwatyu zebhulukhwe bosodolophu zincangcazela nanjengoko abahlali bafunge ngelithi kuyawuqhawuka unobathana ngosuku olukhulu. Nanjengoko irhini lingumabuye kwendeni kwezoqoqosho selayekwa nobhejwa ngezikhuntyu zezigidi kwaNdlunkulu eBhisho ngenxa yongabinanyani. Isiphathamandla saserhini uPapa Mavudu uthubelezise esingisa ngakwelo laseQonce eZwelitsha ngelothelekisa iinkonzo zoluntu phakathi kwerhini neQonce. UPapama ubalule nje izinto ezimbalwa iZwelitsha iphucuke ngazo nokushokoxeka kwamadoda. Ndithe ndothelekisa iZwelitsha apha eQonce nerhini unintsi gqitha umahluko kwaye akho madoda and ne-weather yalapha ibhetere nezitrato ziklini, akho nto nje ke itheni, but ke ndizele into zoburhulumente kwaye siza ke sijonge siyenze inzame zento yokubana singaphucula njani. Uthi uyancomeka umsebenzi owenziwa ngula masipala nanjengoko kubonakala ukuba ii-street lights zisebenza ndawo yonke kuquka neelokishi zaseQonce. UNombenzi wase-14 ubonakalisa imincili kukunyathela kukaPapama kwingingqi yakhe. Papa Mavudu, khawuze uzobonisa into entle apha eZwelitsha. Eva, thina sibangeli thina siqhubeke ngezindlane zabantwana. Nangomhla lakusasa, kakuzobonisa into nje itshintshwa apha eZwelitsha. Isithethi salo masipala sithi kuqhutywe ingxoxo nentombi yakwaVudu ngongenelelo kurhulumente lwaserhini. EZwelitsha alitshoni lingenandaba, ndingu-Unathi Hala, ndiseQonce.